Uzonda umuntu. Azini singakhulumi kakhulu, ukuthi ngihlale phezu kwayo le. Aha man, lere catalyst. Yathi ungaphaphama ey'ntathu, uphupha uqhutshwa ngobhushu, bambeka umoya, uthi uyaqalaza ewindini kuthi thushu, qeda uzwe iziko ongayiqondi nevoice engathi ibhesi, uthi uyavuka ushibilike, uthi uyakhanyisa kuphela ugesi, ushaya uvalo olungekho, budakiwe, ushelwe ivoice, khole neqolo elitrikayo, uthi uyabheka iqhumile ichoice, amnyama, uxoshwe imbuzane, ufuna ukubuka ngeforce, cika icihle ngomunwe kanti budla ama-fried ne-chili sauce. Okay, laphuma ilanga, uyagula nebhabhalazi, uthule ucabanga uthi ungatholani ezokuqaqa igazi, ubambe ibhluku ekufohlozela, uyitshela ukuthi imali, phuma islip sama-absolutes namakesi ongawazi, broke nalo masibeshe, ulambile, kumele ahambe, awusamfuni naseduze kwakhe, avele asukuma kubambe. Cabanga ukuya kumngani wakho uboleka imali ye-tax, uwashile izolo lezigoba, uzizwa bekushawa ujax, yathi ungafa akuvalele ezulwini nasesokweni, usala umpampa emoyeni, upoke kuze kusekuseni, ngathi ungafa flathelwa amadlozi nasefeni, bakhohlwe nasemhlabeni, uzuyibuze kanti wenzeni, ngathi ungafa akuvalele ezulwini nasesokweni, usala umpampa emoyeni, upoke kuze kusekuseni, ngathi ungafa flathelwa amadlozi nasekufeni, bakhohlwe nasemhlabeni, uzuyibuze kanti wenzeni, ngathi ungafika esipanini, bhayiza isindi, ushaye nalubhiya nenkantini, bese libuya lizompimpa xosha, ucabanga uma wengane, ukhipha ifoni uthi mfonele, kanti nale ngane oyondla nayo ibhomu. Uvuke ngakusasa, uhambe uyoprinta enye i-CV, kanti uhamba ungakhiyile endlini, untshontshela i-TV, ufisa ukulula inyawo, plus ngoba endlini kuyabhora, uthi uma uqhamuka epassage, uma wengane ume nesigora, ushawa istress, ubroke, uthi ithenga inkantini ushuke, bona ixhwele liphethe idamu, uthi ulicela isikefu likubuke, hlangane nesalukazi, uthi uyasibingelela sikuthuke, uthi usayihambele emgaqweni, uvika imoto, ucishe uphuke, hlangane neforum lithi amaphara washawe, kufuneka umuntu obebamba inkunzi, ubegqoke njengawe, sebeqala ngesibhaxu, and when you are about to scream, uvele uphaphame and realize that it was all a dream. Sack. Babusinda lwabishi. Ha! Dude, I wish you could go to hell, but I still, that's it. Ngathi ungafa akuvalele ezulwini nasesokweni, usala umpampa emoyeni, upoke kuze kusekuseni, ngathi ungafa flathelwa amadlozi nasefeni, bakhohlwe nasemhlabeni, uzuyibuze kanti wenzeni, ngathi ungafa akuvalele ezulwini nasesokweni, usala umpampa emoyeni, upoke kuze kusekuseni, ngathi ungafa flathelwa amadlozi nasekufeni, bakhohlwe nasemhlabeni, uzuyibuze kanti wenzeni.